Сокуону кэһэн туран харчыга оонньотор автоматтары кистээн үлэлэтэр дьонтон полиция былдьаан полигоҥҥа тиэйэн илдьэн алдьатар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов. Мөлүйүөнүнэн харчыны эргиппит игровой автоматтар бүгүн Бүлүүлүүр бөх тоҕуллар полигоҥҥа быраҕылыннылар. Элбэх киһи өйүн сүүйбүт автоматтары икки таһаҕас таһар массыынанан таһааран бульдозер аннынан ыыттылар. Азартаах оонньуу Саха сиригэр бобуллубута ыраатта даҕаны билигин даҕаны уоран-саһан биирдиилээн күөрэйэн тахсаллар. Ол курдук 2011 сылтан уопсайа 4 тыһыынчаттан тахса игровой автоматы туттулар. Былырын полиция сотрудниктара эти незаконный игорный автомат тэриллэрин, оонньууларын ол ону күүстээх үлэни ыыппыттара. Ол курдук былырыҥҥы сыл түмүгүнэн 2 тыһыынчаттан тахса игровой автомат былдьанан материал хомуллубута. Бу көстүү сокуон хараҕа мөлтөҕүттэн сорох ардыгар маннык бизнеһинэн дьарыктанар дьон тутулуннахтарына даҕаны сотору соҕус буолан баран төптөрү саҥаттан эмиэ тэринэн бараллара бэлиэтэнэр. 200 тахса игровой автомат суох буолуохтаах, уничтожение барыахтаах. Обу бүгүн көргү курдук городской свалка биһиги 5 автоматы суох гынабыт. Прокуратуранан суукка 26 материал барбытыттан тоҕуһа сокуон күүһүгэр киирэн былдьаммыт дьон өйүн буккуйар аппараттартан 200-һэ туһатыттан ааспыта быһаарыллан суох оҥорорго дьаһал ылылынна. Дальнейшая работа по уничтожению таких объектов будет продолжена дальше совместными силами нашего территориального управления с правоохранительными органами. Бүгүҥҥү күҥҥэ Россия үрдүнэн чэпчэки бизнес түөрт региоҥҥа көҥүллэнэн турар. Манна биллэн турар Саха сирэ киирбэт. Онуоха азарт хабалата 5 устуука автоматынан бүппэтэ чахчы. Онтон бүгүн хим биир Дьокуускай куоракка араас үүттэр хайаҕастары буланнар син биир арыммыттар эрэ баар буоллар. Онтон тутуллубуттар дакаастаннахтарына сокуон кыаҕарбытынан 3-тэн 10 сылга диэри хаайыллыахтарын сөп. Алексей Семенов, Андрей Асиргиртов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.